Karon guys, birthday sa akong pagkumangkon guys na si Jopet, Boss Tria o Bayan. Smile sa doy, birthday boy, smile sad. Manay mga manay tayo handa na mong gamay lang guys. Ay duha ka lechon manok. Yan amo sa siya gi bamihan. Mga tungas kilo. May na lang ni. Sana alay pan. Yan na siya cake niya guys oh. Na ika 14 birthday niya ron guys. Kapit. Din na siya kantahan. Sige, kantahan lang ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jopet. Bulu tekan tol. Yeay. Oke. Ano taron?